dolje ti Ljubovići, te donje kuće crvene. Da, vidim. Da. I pored njih prolaziš i gore se... Se penje put. Tako je. A ne znam bili, ako ima neko da me preveze, ja bi... Evo, čekaj, koji je ovdje? Ovaj put. To je taj put. Koji je ovdje? Ćemo proći tamo da vidimo. Nije tu, okreni se nazad. Nije otišao, ide onaj kući, nek te odvede. Onaj što ide kući. Okreni se nazad. Onaj što je otišao pješke, ja mislim da je onaj što je bio, kažu tu, i sad ide kući i nek ti on prokaže gore. Aha, pa da idemo nazad onda? Ne, idemo ovdje. A idemo desno? A desno ideš tu gdje si išao. Dobro. Evo, ćemo tu ovako. Evo kako ti puta. Pa ovo nije loš put. Evo onaj čovjek, onaj će te odvesti. Super. Onaj će te odvesti. Njega će spasiti da ode lakše kući i pokazat će ti. Eno ga. Pa nije loš put. Pa ja sam kad te rekao nasut je, kako je do vrha gore ja ne znam. Ovako imaš 2 km je nasut, okej. Da, ovo je dobro. Okej, kako ti je gore... Da. Evo, čovjek će te odvesti na lice mjesta. Ste vi s nama? Hoćete ili... Ako ste zatravati puno. Pa ne, mislim, nećemo dugo. Luka! Aj dođi mamo. Ima li zmija puno? Ne, bilo je ljetos, proljetos. Kistanje. Ovo ti je doći 5 dana, od nedjelje do nedjelje. Ako već imaš svoje, pošto je... Znači, ne može nikoga prati. Da. Pa vidim, nema stoke, nema ništa. Nema, ona ne znam što ona ima. Od čega ona živi? Pa ima neku penziju, pa ima sinoga Boga. Aha, pa da. Ona sinoga Boga. Da. Ovo se sjećam, ja mislim, ovoga se sjećam tu. Čini mi se ovaj oras tu. Da se sjećam toga, da. Ti Bogu umilu, majko. Nisam ja govorim za sebe. Razumijem. Vjerovatno da bi to moglo biti. Ja bih rekao da je ovo Nenkova kuća. I onda ima još gore. Mi smo još gore iznad. Mi smo gore još iznad. Mi smo još gore naprijed. Ovo je prva kuća, a mi smo gore još, ja mislim. Samo da je naslijed. Se poznam? Da, znam to. Tu smo... Tu je stara kuća, tu je bilo već... Ali nema sada ni krova, sve se urušilo. Unutra. A ovo je novi dio. Priđi to lupa. Krave od branitelja. Tako da znam.
Da. Nemoj, tako to krave ležalo ovdje, evo šta ti. Vidim, Krave vidim. leže u njoj. Vidim. Krave. Eto ti.